ICJ re bisar dile dec loi no dibo, nizor rokto diyore dec luwa foribo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Entel bái, Modinor bái dase cóhid óiye. Te beggúne ekka mottor dua goriba. Allah taala dase jannator zaga nasib gorouk. Onora beggúne dase dua goriba, bái ibá cóhid óiye de. Arakan Salvation Armyr zimmadar bái. Macállah, zibá niki jong soille Magbagi terrorist, Magbagi loi freedom fighter Arakan Rohingya Salvation Army loi yíanttún. Íbar mazé añára duwá bái cóhid óiye hoóddiya, tóile cóhid báiyaindor fothó yá e duniyat Rohingyar zobinor hókolla buli báiyainde dase janoré kurbani di félaiye, Allar rastar mazé Allah subhanahu wa taalaye kobul gorí félaiye, alhamdulillah. Báiyaindor family ókkololla beca beci dua gorí, Allah dase bái edin uore cóhidi dorozar mazé Allah subhanahu wa taalaye kobul goijjé. Ettún zonno Nurul Amin bái cóhid óiye hoóra, sóbi tobi diyé dehá zar. Bái Allah bekkúnor dua háir goríban. Allah taala Arkanor mazé nizor hókolla buli cóhid óiye de yíanolla dua háir goríban. Bái ettún tinno fua asé, duwá morot uggwá maiyafuwa asé, taralla bekkúnolla dua háir goríban. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.